Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. Cette émission sera la dernière partie du cycle consacré à Paul Verlaine. Et aujourd'hui, il s'agira des poèmes saturniens, 1866. Et le premier texte, Mon rêve familier. Je fais souvent ce rêve, étrange et pénétrant, d'une femme inconnue, et que j'aime, et qui m'aime. Et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime et me comprend. Car elle me comprend, et mon cœur, transparent, pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule et les moiteurs de mon front blême, elle seule laissait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde, rousse, je l'ignore. Son nom, je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix lointaine et calme et grave est là l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Promenade sentimentale. Le couchant dardait ses rayons suprêmes, et le vent berçait les nénuphars blêmes. Les grands nénuphars entre les roseaux tristement luisaient sur les calmes eaux. Moi j'irais tout seul, promenant ma plaie au long de l'étang parmi la saulaie, où la brume vague évoquait un grand fantôme laiteux, se désespérant. Et pleurant avec la voix des sarcelles qui se rappelaient en battant des ailes parmi la saulaie, où j'irais tout seul, promenant ma plaie, et l'épais linceul des ténèbres vint noyer les suprêmes rayons du couchant dans ces ondes blêmes. Et les nénuphars, parmi les roseaux, les grands nénuphars, sur les calmes eaux. Sérénade. Comme la voix d'un mort qui chanterait du fond de sa fosse, maîtresse, entends monter vers ton retrait ma voix aigre et fausse. Ouvre ton âme et ton oreille au son de ma mandoline. Pour toi j'ai fait, pour toi, cette chanson, cruelle et câline. Je chanterai tes yeux d'or et d'onyx, purs de toutes ombres, puis le laité de ton sein, puis le styx de tes cheveux sombres. Comme la voix d'un mort qui chanterait du fond de sa fosse. Maîtresse, entends monter vers ton retrait ma voix aigre et fausse. Puis je louerai beaucoup, comme il convient, cette chair bénie, dont le parfum opulent me revient, les nuits d'insomnie. Et pour finir, je dirai le baiser de ta lèvre rouge, et ta douceur à me martyriser, mon ange, ma gouge. Ouvre ton âme et ton oreille au son de ma mandoline. Pour toi j'ai fait, pour toi, cette chanson, cruelle et câline. À une femme. À tous ces vers, de par la grâce consolante, de vos grands yeux où rit et pleure un rêve doux, de par votre âme pure et toute bonne à vous, ces vers du fond de ma détresse violente, c'est qu'hélas, le hideux cauchemar qui me hante n'a pas de trêve et va furieux, fou, jaloux, se multipliant comme un cortège de loups, et cependant après, mon sort qui l'ensanglante. Oh, je souffre, affreusement, si bien que le gémissement premier du premier homme, chassé d'Éden n'est qu'une églogue au prix du mien. Et les soucis que vous pouvez avoir sont comme des hirondelles sur un ciel d'après-midi, chères par un beau jour de septembre attiédi. Cauchemar. J'ai vu passer dans mon rêve, tel l'ouragan sur la grève, d'une main tenant un glaive et de l'autre un sablier, ce cavalier. Des ballades d'Allemagne, qu'à travers villes et champs, et du fleuve à la montagne, des forêts au vallon, un étalon.
rouge flamme et noir d'ébène, sans bride, ni mort, ni reine, ni hop, ni cravache, entraîne parmi des râlements sourds, toujours, toujours. Un grand feutre à longue plume ombrait son œil qui s'allume et s'éteint tel dans la brume, éclate et meurt l'éclair bleu d'une arme à feu. Comme l'aile du nord frais, qu'un subit orage effraie, par l'air que la neige aurait, son manteau se soulevant, claquait au vent. Et montrait d'un air de gloire un torse d'ombre et d'ivoire, tandis que dans la nuit noire luisaient dans des cris stridents 32 dents. Effet de nuit. La nuit, la pluie, un ciel, blafard que des chiquettes, de flèches et de tours, à jour la silhouette d'une ville gothique éteinte au lointain gris. La plaine, un gibet plein de pendus rabougris, secoué par le bec, avide des corneilles. Et dansant dans l'air noir, des gigues non pareilles, tandis que leurs pieds sont la pâture des loups, quelques buissons d'épines épars et quelques houx, dressant l'horreur de leur feuillage à droite, à gauche, sur le fuligineux fouillis d'un fond d'ébauche. Et puis autour de trois livides prisonniers qui vont pieds nus, un gros de hauts pertuisaniers, en marche et leur fer droit, comme des fers de herse, luisent à contresens des lances de l'averse. Et pour conclure ce cycle, femme et chatte. Et le jouait avec sa chatte, et c'était merveille de voir la main blanche et la blanche patte s'ébattre dans l'ombre du soir. Et le cachait, la scélérate, sous ses mitaines de fil noir, ses meurtriers ongles d'agate, coupants et clairs comme un rasoir. L'autre aussi faisait la sucrée et rentrait sa griffe acérée, mais le diable n'y perdait rien. Et dans le boudoir où, sonore, tintait son rire aérien, brillaient 4 points de phosphore. Voilà, c'était la magnifique poésie, le magnifique texte de Paul Verlaine, mais il y en a tellement. Bon, j'ai pris beaucoup de plaisir à le lire, à préparer les émissions. C'est pas toujours évident. Il y a des rythmes très parfois particuliers, comme sur vraiment intéressant. Sérénade, 10 pieds, 5 pieds, une alternance, et cauchemar. Donc on a 4 vers de 7 pieds, 1 de 4 à chaque fois. Il y a vraiment c'est un rythme qui claque et qui sied vraiment au cauchemar. C'était vraiment voilà, le génie de l'écriture. Voilà, je vous remercie pour votre écoute, votre fidélité. Je suis pas là pour faire une analyse. De toute façon, moi, je suis là pour reprendre du plaisir à la lecture, et j'espère surtout pour vous donner l'envie de lire, relire ces textes ou d'en découvrir d'autres. Voilà. Passez une excellente journée, soirée en poésie, et puis à très bientôt pour une nouvelle émission. Au revoir.